Finn ariv 7 er tanto lor MBC. Mersi ou pe get nou biltin an kreol. Toutswit, bann tit sa zournal la. Apre de bann ane poz, bann Morisien finn kapav al get Maiden dan San Mars. Enn lanbians kouma lepok lontan, se Twist of Fate ki finn gagn Maiden Cup sa lane la. Azordi le 2 oktob, nou ape selebre Zourne Mondial Lamars. Premie Minis finn donn lexanp, li finn marse li osi dan lalora. Pravind Kumar Jugnauth finn met laksan lor linportans fer spor. Konsomasion diri Smatch biento disponib dan bann sipermarse pou fixe pri lasemenn ki pe vini. Nou pou osi gagn dalgram sa mark la. Ek bann nouvel deor, pre 174 dimoun finn perdi lavi apre ki finn ena enn bagar dan enn stad Lindonezi apre enn match. Boukou dimoun finn mor pietine. Madam, misie, bonswar. Apre de bann ane, bann Morisien finn al San Mars azordi pou get Maiden. Se Twist of Fate, lekiri Vincent Allet ki finn gagn sa lekours la. Lor 2400 met, Twist of Fate finn dominn The Gatekeeper ki ti favori ek Rai Jurawan finn realiz lexplwa. Et qui se porte en commande. En deuxième position, il y a Million Dollar Man qui tente de se placer. Regardez Holy Warrior qui est déjà bien placé à l'extérieur de Console of War et de Aishiba qui est bien placé en 4, 5e position sur les barres. Il est suivi par The Gatekeeper à son extérieur, Patrol Officer. Pour l'instant, est le pris en épaisseur. Ensuite, il y a Twist of Fate. Dans leur sillage, on retrouve Favor juste devant lui, Springman. Donc, en tête de cette épreuve avec Shah Akbar et Sunil Bassant, parti sur des bases élevées avec 4 à 5 longueurs d'avance sur Million Dollar Man, qui fait sa course en deuxième position. Holy Warrior va se rapprocher de la tête de la course, tout comme Hailer. Al Shiba bien placé, lui, sur les barres, cinquième actuellement. Troisième épaisseur évolue Springman. On retrouve Conchola Voir dans le dos d'Al Shiba Saben, le favori, The Gatekeeper. À l'arrière, Patrol Officer avec Favor qui passe en dehors maintenant de Twist of Fate. Alors que Shah Akbar est toujours en montée, ils vont entamer tout juste la descente. Mène un train soutenu à cette épreuve. Million Dollar Man s'est rapproché quelque peu. Et voilà que Springman arrive à son extérieur et va lui aussi peut-être durcir la course. Al Shiba est quatrième à son extérieur. Et là, juste derrière The Gatekeeper. Ensuite, on retrouve Patrol Officer, Console of War. Et juste derrière ses chevaux, il y a Twist of Fate qui est patient sous la monte de Rai Jurawan à son extérieur. Il y a Favor à son extérieur. À environ 600 mètres de l'arrivée maintenant avec Shah Akbar, Million Dollar Man qui va bien en deux, troisième position. Springman, Holy Warrior, Al Shiba, très bien placé, cinquième. The Gatekeeper va se dégager de là avec Hailer, Patrol Officer, Conchola Voir, Favor, Twist of Fate, assez loin pour l'instant. On va aborder la courbe pour entrer en ligne droite finale avec une ligne droite de feu, avec Million Dollar Man qui déboîte maintenant. Oui, en pleine ligne droite, Shah Akbar a toujours l'avantage. Twist of Fate cherche le passage à l'extérieur, The Gatekeeper à l'intérieur. Twist of Fate, The Gatekeeper complètement noir, Conchola Voir n'est pas mal. The Gatekeeper, Twist of Fate, le match. Twist of Fate, The Gatekeeper, Twist of Fate remporte le Maiden sous la monte de Rai Jurawan. Un produit de Master of My Fate qui avait fait mal déjà en Afrique du Sud et qui remporte la Maiden Maiden Cup. Ou pou dakor, lamars, li res enn de bann aktivite pli sinp ki ena. Sa aktivite la, zisteman, ti aloner azordi dan lemond antie. Dan Moris, bann dimoun ki kontan marse finn selebre Tafiza World Walking Day dan 21 rezion, inklian Rodrig. Kouma sak lane, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn mars pre 6,5 kilomet dan lalora. Bizin kone ki se Minister Lazenes, Spor ek Lwazir, ansam avek Mauritius Sports Council, ki finn organiz sa levennman la. Kont randi. Vilaz Lalora, ki koni pou so kietid ek so bann vi verdwayan, kot bann plantasion kotway bann flan montagn, ti ena enn animasion partikilier sa dimans la. Dan lakour konplex sportif flanban nef de sa lokalite la, bann nonbre pasione randone apie finn inskrir zot pou et bann partisipan pou lazourne mondial lamars. Nou pe anrezistre boukou partisipan depi se matin ek bann la pe vini avek boukou antouziasm. Mo'nn trouv lor website ke on est en train d'organiser une marche. Alor, pourquoi pas? Nou fer lamars pou nou lasante e nou bien kontan, nou pe donn enn gran lexanp. Lamars, se toulezour nou bizin fer, pa zis World Walking Day, me toulezour nou bizin fer lamars pou nou lasante e nou bizin gard nou anform. Linportans sa World Walking Day la, se kouma bann dimoun pran konsians lor bienfe spor. Kouma enn tradision ki finn etabli dezorme, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn zwenn li a sa lelan mondial la pou ankouraz pratik lamars oubien tout ot aktivite fizik. Depar finn done dan La Laura, sef gouvernman finn montre lavwa lor enn distans preske 6,5 kilomet. Enn magnifik parkour ki finn pas par le seleb viewpoint de la rezion ek osi vilaz vwazin Malinga. Nou finn fer enn zoli lamars, enn landrwa diferan set fwa si, e kot nou gagn lokazion admir osi bann peizaz ki ofer isi, La Laura, Malinga, e bann peizaz vreman fantastik. Nou le ki dimoun pran konsians de linportans de enn aktivite fizik. E donk, pena meyer kiksoz ankor ki lamars, enn zafer fasil, enn zafer ki ninport kisannla kapav fer, e sirtou ki nou kone ki kantite bann dimoun soufer de bann maladi non transmisib. Nou pe investir boukou dan bann infrastriktir piblik. Ou pe trouve, get isi mem, kouma nou amenaz bann parkour de sante, donk, atraver nou repiblik, ena boukou bann plas, bann zoli parkour de sante kot ou kapav ale an fami, sezi sa bann lokazion la e sirtou itiliz sa bann infrastriktir la pou ki nou kapav zwir dan enn meyer sante. Sa zourne la ti osi marke par la miz an ter de kelke plant dan perimet konplex sportif La Laura ek enn seremoni remiz kado a bann gagnan apre bann diferan tiraz osor. Ek touzour dan kad Zourne Mondial Lamars, gouvernman finn realiz bann bel proze pandan trwa dernie bann ane. Lobzektif, li res ankouraz popilasion fer enn aktivite fizik. Enn de bann priorite Premie Minis, se dayer met dibout bann infrastriktir ki bizin dan kat kwin pei pou ki sak sitwayin kapav fer spor. Nou amenn nou vizit lafore Daruti, kot Premie Minis finn lans enn parkour an mars. Nou pou osi revinn lor inogirasion enn santie randone dan Bras d'Eau. Dan lenor pei, dan Petit Raffray, larout B12 travers lafore Daruti. Isi, ena plis ki 108 ektar lafore avek bann espes botanik. Enn zoli vi pou bann viziter. Premie Minis finn inogir enn parkour de sante isi a lokazion Lazourne Lafore an mars dernie. Pravind Kumar Jugnauth ti parmi bann premie viziter ki finn profit sa parkour lasante la e ki finn amenaze dan sa lafore la. Sa proze la fer parti politik gouvernman pou ankouraz popilasion pratik enn aktivite fizik. A lokazion Lazourne Mondial Biodiversite ki selebre le 22 me dernie, Premie Minis finn inogir enn santie randone 7 kilomet dan Park Nasional Bras d'Eau, enn rezerv natirel ki finn amenaze pou bann eskirsion an plin natir. Sitie lor kot nor-est pei, park la li akeyir bann personn ki kontan lanatir. Avek 497 ektar vezetasion, ek ena osi bann ti santie ki amenn ver bann lak natirel. Bann viziter kapav osi partisip dan enn sirkwi 10 kilomet dan rezerv la. Pou sertin, enn lamars, pou lezot, enn stil randone, me avek mem lobzektif, konplet traze la. Pandan lansman, Pravind Kumar Jugnauth finn invit bann Morisien dekouver rises nou pei ek pratik anmemtan enn aktivite fizik dan lanatir. Direksion sant pei, dan Ebene, park rekreatif ki sitie ant Rose-Hill ek Réduit, enn lot gro proze ki bann abitan ti pe bien atann. Enn plas pou zwenn, pou pratik anmemtan enn aktivite fizik. Finn investi 100 milion roupi dan sa proze la. Premie Minis finn dir ki sa proze la, li pou sak Morisien, tou laz. Mo ti ape dir ou li dan tit, pou ena bann nouvo prodwi biento mark Smatch dan bann sipermarse. Bann nouvo prodwi kouma diri basmati ek dalgram. Diri basmati premium 1121, so pri pou anviron 370 roupi, pou fixe pri biento. Bann lezot detay dan sa reportaz la. 150 tonn diri basmati premium 1121 ki State Trading Corporation finn inporte depi Lenn pou komersialize dan Moris sou label Smatch. Diri Smatch pou prezan lor bann reyon de bann komers apartir lasemenn prosenn. STC ape ankor travay lor finalizasion pri sa prodwi la. Enn sase 5 kilo pou kapav kout anviron 370 roupi. Bann lotorite pe fer bann zefor pou asir nou aprovizionnman an diri basmati. Finn ena enn lakor, enn MOU ki'nn signe ant la STC ek NAFED, ki enn gran kooperativ gouvernmantal an Inn, ki aprovizionn li avek bann fermie, epi revande, exporte. Nou finn donk pas enn komann de 150 tonn diri basmati, ki'nn fini arive. Donk, nou ena enn devwar make sure ki se lakalite. Sa ri basmati ki nou inporte la, li enn basmati pir, ki pena okenn melanz. Donk, se 1121, se vreman le top quality ki nou vande. Apar bann sipermarse, tou bann prodwi Smatch, kouma delwil komestib, dile an poud, diri basmati ek bann grin sek, pou osi disponib dan bann ti komers atraver pei. STC finn fek aste enn veikil pou distribision prodwi alimanter ek bann prosedir ankour pou li aste enn deziem. Nou pe idantifie bann laboutik e bann rezo kot nou pa bizin ale pou tous otan ki posib, bann maximum laboutik, me si enn boutikie ki interese gagn nou bann prodwi, ki pa pe gagn li mintnan, anvi, li kapav telefonn STC, e nou sertennman pou pran not de so demann, e nou pou met li lor nou lalis bann dimoun ki bizin gagn prodwi. Moris finn osi resevwar enn kargezon 50 tonn dalgram depi Lenn. Bann grin sek la pou an vant lor marse lokal apartir lasemenn prosenn. Moris, li res enn destinasion fiab pou bann investiser. Se seki Deputy Prime Minister finn dir. Steven Obeegadoo finn osi koz lor santiman konfians dan nou stabilite ekonomik, politik, me osi dan nou bann institision. Finn ena inogirasion ofisiel Domaine Grand Baie, se enn rezidans avek bann servis o de gam group Domitys ki finn swazir nou pei kouma premie pei andeor bann frontier Lerop. Enn lanbians tapi rouz dan Domaine Grand Baie ki fini pran so bann fonksion lane dernier. Premie rezidans resort signe Domitys, sa group franse la ti stimile par fleksibilite avek sekirite nou klima biznes ek volonte bann otorite pou elarzir nou bann ambision touristik, inn depas bann frontier Lerop pou inplant li kot nou. Maurice est un pays, à titre personnel, que je connaissais et que j'aime beaucoup, mais ça va plus loin que ça. Un pays quand même avec des liens assez forts avec la France, possibilité d'avoir des vols directs. Moi, j'aime bien ce côté varié, mélangé de l'île Maurice. J'aime bien ce côté, on n'est pas spécifiquement, on fait pas que de la canne à sucre, on fait pas que du tourisme, on fait pas que du textile, on fait pas que du corporate. C'est un peu ce côté, cette richesse de la population et de l'activité de l'île Maurice. Domaine Grand Baie konfirm tandans aktiel, retour an fors bann investiser etranze dan Moris, selon Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo, ki'nn konforte dan zot swa par previzibilite ek sekirite bann servis finansie morisien. La confiance, c'est ce qui détermine les investissements dans le tourisme. La confiance en notre politique économique, dans la stabilité politique de notre pays, dans les institutions. La destination Maurice est classée désormais parmi les 10 destinations préférées des Français choisissant de partir à l'étranger, et la deuxième destination long courrier choisie par les touristes français. C'est cette même confiance qui explique le choix de Maurice pour la tenue au mois de juin de l'année prochaine du Congrès des entreprises du voyage de France. Cette confiance, nous la constatons dans l'intérêt croissant des compagnies aériennes à desservir la destination Maurice. Apre enn are brisk, tourism pe repran so form pre-pandemik, Moris pe revel limem lor enn idantite ankor pli ekolozik ek pli inklizif. Sa letablisman la konpletman reponn a enn lozik devlopman dirab. Pli Plizier labalenn finn vinn dan nou dilo sa lane la. Lorganizasion Marine Megafauna and Conservation ape dir ki bann labalenn zot merit plis proteksion. Enn de bann rezon ki fer MRIC, Mauritius Research and Innovation Council, finn lans enn proze inovan pou protez bann labalenn dan Moris, enn proze ki finn kout 2 milion roupi. Malgre so resanblans a bann pwason zean, bann labalenn se bann mamifer. Zot apartien a lord de bann setase ki so anset ti enn animal terestr. Kontrerman a bann pwason ki respir dan delo par bann branchi, bann setase posed bann poumon, zot plonz an apne ek remont lor sirfas pou respire, enn konportman ki fasinn tou dimoun. Koni pou so tay inpresionan, bann labalenn bien prezan dan nou lamer. Toutfwa, finn konstate ki sa bann espes la, zot souvan menase de disparision ek zot pa proteze. Lorganizasion Marine Megafauna and Conservation pe demann a bann otorite pou azir le pli vit posib atraver sa atelie de travay la, an kolaborasion avek Blue Marine Diving Centre, avek soutien finansie de la Mauritius Research and Innovation Council. Un groupe de ces animaux qui vivent pas très loin de cette région de l'Est. Et on a approché le MRIC pour avoir les fonds nécessaires pour pouvoir faire quatre expéditions dans les différentes périodes de l'année, dans toutes les saisons, et pour voir si ces animaux étaient là à un certain moment ou en permanence. Et ce qu'on s'est aperçu sur les quatre expéditions, à chaque fois qu'on a été, on les a trouvés au même endroit. Et peut-être il faudra continuer dans l'avenir à monitor ce qui se passe. Nou ena boukou balenn otour de Moris, e a Moris, nou pa konpran tre bien zot habitat, epi kouma zot migre, kouma zot bouze, kot zot ale, ki zot fer. Pou nou kapav inform bann otorite pou le mars a swiv, pou konet enn tipe levolision de nou bann setase otour de Moris. Mauritius Research and Innovation Council ankouraz bann organizasion non-gouvernmantal, bann antrepriz ek bann liniversite de resers a kontribie a la prezervasion de bann espes an danze. Laktialite revini apre enn poz pib. Andeor nou bann frontier, omwin 174 dimoun finn perdi lavi dan enn stad dan Lindonezi, apre ki bann milie fans finn anvayir terin. Lapolis finn bizin servi gaz lakrimozenn. Pre 180 lezot dimoun finn blese, enn insidan ki finn arive yer swar. Dapre bann linformasion, se enn de bann insidan pli mertrie ki finn ena dan enn stad. Ki letan pou fer azordi aswar ek dime, anou get sa toutswit. Sitiasion zeneral, antisiklonn ki pe evolie lwin dan lesid Maskaregn ape fer ki ena bann divan modere lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz azordi aswar ek dime gramatin, pou ena osi enn de lapli, mare ot dime 10 er 31, mare bas dime 0 er 45, soley pou leve dime gramatin 5 er 49 ek li pou al dormi 18 er 8 tanto. Nou'nn ariv lafin sa biltin la, madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip teknik pou zot koudme. Pas enn bon lasemenn avek MBC. Bonn sware.